Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer le direct akini n wass-akini n larebɛa 9 yulyu 2025. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-awiɣ kra n yisallen en direct akka srid yid-wen. Ḍemɛeɣ kan ad ilint timacinin leḥḥunt akken ilaq, surtout le son, ma yetteffɣen le son ɣur-wen mliḥ. Ẓriɣ wid ara d-ikecmen tura, acḥal ayakini ur d-neqqim ara yid-wen, donc ur tebnam ara fell-aneɣ, imahat ad xaṣṣen wid ara d-ikecmen ass-akini, mais ad nexdem leqdic, ad t-nexdem akken nezmer. Donc akka, ihi nuɣal-d bac ad d-nawi isallen n wass-akini n 9 yulyu 2025, isallen lketṛa ad d-awin ɣef yidles, ad d-awin ɣef ccna, ɣef ahil i d-itteddun n ccna dakini, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, surtout dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, u diɣenni lǧiha n Bgayet, ad d-ilin les galas, ad wen-id-nefk ahil akkit amek ara d-ilin n Bgayet, normalement ad d-ilin ffɣen akken iwata, tura i t-id-vérifiɣ akkagi en direct, bac ad waliɣ, axaṭer ma ulac diɣenni ad heddreɣ di lfareɣ. Donc, voilà. Ad d-nawi ihi, surtout, leqdic-is deg yidles, d acu d-itteddun diɣenni, balak ma tellam en vacances neɣ ad truḥem ad tḥeḍrem kra n tfaskiwin i d-yettilin dakini i tmurt n Leqbayel. En même temps, ad d-nawi kra n les sujets yeɛnan dakini tamɛict-nneɣ dakini di tmurt n Leqbayel. Ihi qqimet-d yid-neɣ, ad nwali d acu isallen i d-nḥawec i wass-akini. Bien sûr, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, akka i d-tettwalim dakini, bac ad d-nawi ɣef temsal n ddunit, ad d-nawi ɣef ddabex uḍar, ɣef la JSK, ad d-nawi akka, mi s tin leɛqel kan, bla ma nzegged, bla ma neffeɣ lḥedd akken qqaren, bac ad tili deg-s lfayda. Ihi qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, d yiwen wahil d aɣezfan ara d-yilin deg wayyur-agi n ɣuct, di lwilaya n Tizi Uzzu akked tin n Bgayet, imi aṭas n les galas, inaẓuren imeqqranen n Leqbayel, bien sûr, icennun s teqbaylit, wikini d ayetma i yellan, Ɛli Ɛemran, Ɛellawa, akked wiyiḍ nniḍen, ara ixedmen timeɣriwin i tamiwin imxalafen dakin lwilaya n Tizi Uzzu akked lwilaya n Bgayet. Ad wen-id-fkeɣ ahil akini ad t-id-twalim. Donc, ahil n ccna i d-itteddun deg wayyur-agi n ɣuct, surtout di mois d'août, ad d-ikkin deg-s Lewnis Ayt Mengellat, Ɛli Ɛemran akked Ɛellawa, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ s wudem unṣib di les pages i ten-yettabaɛen. Ad nebdu s Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat, netta ad yecnu ass n 2 ɣuct, neɣ 2 août deg unnar n Tegzirt. Sin ɣer-s ass n 7 ɣuct ad yecnu deg unnar n Wasif, sin ɣer-s ad yecnu deg unnar n Amiẓur di Bgayet, ass n 15 ɣuct, ass n 22 ɣuct ad d-yuɣal ar lwilaya n Tizi Uzzu, ad yecnu di la plage Karubi di tama Uẓeffun. Voilà, Lewnis Ayt Mengellat, ahil n leqdic-is deg wagur-agi n ɣuct, nna-as ad ken-id-nxebber fell-as, bac ad teẓrem i lweqt i tzemrem ad truḥem ad tḥeḍrem ccna-agi-ines. Sin ɣer-s, yella diɣenni Ɛli Ɛemran, Ɛli Ɛemran, netta ad iɣenni neɣ ad yecnu ass n 23 ɣuct di la plage n Karubi deg Uẓeffun. Ma tebɣam ad tgabrem ass-nni bac ad truḥem ad twalim Ɛli Ɛemran, teẓram yesɛa ccna ḥlawen, moderne, traditionnel, aṭas, yesɛa des techniques n ccna d lɛali-tent. Tzemrem ad terzum, ad twalim ass n 23 ɣuct di la plage n Karubi deg Uẓeffun. Sin ɣer-s d Ɛellawa. Ɛellawa yecnan ussan-akini deg unnar umenzu n novembre, dakini yiwen n gala ameqqran dakini deg unnar umenzu n novembre, ilmend usmekti useggas wis 63 s i tewwi tmurt-nneɣ listiqlal neɣ timunent. Yecna dakini, wa ad yecnu diɣenni ass n 3 ɣuct deg unnar n ddabex uḍar n Tegzirt, ass n 8 ɣuct ad yecnu deg unnar n Wasif, ass n 15 ɣuct ad, dakini ur ẓriɣ ara, ẓriɣ ama ad iɣenni netta d Lewnis Ayt Mengellat neɣ xaṭi, xaṭer c'est les mêmes dates i d-walaɣ dakini. Donc, Ɛellawa ad yecnu deg Amiẓur ass n 15 ɣuct, ḥaca ma ɣelṭeɣ i la date, amek i tt-id-wwiɣ. Sin ɣer-s ass n 21 ɣuct ad yecnu deg la plage n Karubi deg Uẓeffun. Tamdint Uẓeffun, akken teẓram, aṭas i d-irezzun ar dinna bac ad merrḥen, d tamdint i d-yezgan rrif lebḥer, am nettat, am temdint n Tegzirt. Donc, ad yili ccna dinna, en même temps, ad merrḥen yimdanen d tama n lebḥer. Ma d At Wasif, At Wasif d rriḥa n wedrar, seddaw n wedrar, voilà. Donc, wi bɣan ad iruḥ, ad yeḥḍer ccna-yakini. Voilà d acu ara d-nawi ɣef ahil-akini n ccna dakini di tmurt n Leqbayel i d-yeffɣen ar tura. Yezmer lḥal ad d-ffɣen les galas nniḍen ar zdat. Ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad as-id-nawi. Donc, voilà, Lewnis Ayt Mengellat, sin ɣer-s Ɛli Ɛemran, i t-id-newwi, ahil, akk diɣenni d Ɛellawa, d wikini ara yecnun, donc, deg waggur n ɣuct akini zdat-neɣ. Tanemmirt, qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ad d-nawi yiwen wawal, bien sûr, xas ulamma d amecṭuḥ, axaṭer ur nerza ara ar dinna bac ad d-nwali amek i s-qqaren, tafaska-yakini, tafaska Meksa, Meksa yettwassnen d anaẓur ameqqran, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i s-xedmen, c'est la quatrième édition. Donc, tidukla tadelsant Tussna i ixedmen leqdic-akini. Donc, festival Meksa n ccna amaziɣ, anda wid i d-yufraren, ad awen-t-id-nawi, ilaq ad nehder fell-asen, la jeunesse akini. Donc, arraz amezwaru yewwi-t Mehlub Arezqi, tama Iferḥunen. Umbeɛd, la meilleure voix féminine tewwi-tt Amira Maria n Buxalfa, dagi n temdint n Tizi Uzzu. Ma d le meilleure voix masculine, yewwi-tt Negruc Nurdin, tama n Mekla. D wikini, donc, i d-yufraren i tfaska-yakini i d-yellan, akka wen-id-nniɣ, i Tmizar. Donc, voilà, ad sen-nini félicitations, bien sûr. D wikini i d icennayen n uzekka, akken qqaren zik, xaṭer tura i bdan, d wikini zemren ad uɣalen c'est de grandes vedettes. Donc, il faut les encourager. Déjà, ilaq ad nehder fell-asen nekkni, imi wwin arrazen-akini, tfaska-akini i texdem tidukla tadelsant Tussna. Donc, festival Meksa i s-qqaren i lfestival-akini. Voilà, nettkemmil. Nettkemmil, bien sûr, nḥawec-d ayen d-nḥawec. Tamezwarut, tameɣra n lfeṭṭa, tameɣra n lfeṭṭa ara d-yuɣalen, tameɣra n uzref, akken s-qqaren s tmaziɣt, bien sûr, ara d-yuɣalen ass n 31 juillet ar 9 ɣuct di tama n At Yenni. Donc, i tura, xeẓrut amek ara terzum ar dihina bac ad tḥeḍrem tameɣra n lfeṭṭa, la fête du bijou, tameɣra n uzref, Ɛid lfeṭṭa, s taɛrabt, s tmaziɣt, s trumit, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim leqdic-akini. C'est l'occasion, bien sûr, deg At Yenni mi ara xedmen tameɣra-akini, les artisans tamezwarut n dinna ttṣubbun-d kra s wami, u diɣen ils profitent l'audience, znuzuyen un maximum, u diɣen rezzun-d wiyiḍ tamiwin nniḍen ixeddmen lfeṭṭa am At Yenni, ttruḥun-d nitni, ttekkin-d deg wayakini. Donc, voilà, ẓriɣ acu ɣef i d-iṣṣun akka, d acu i d-iṣṣunin akkagi. Fehmeɣ ara acu ɣef i d-iṣṣunin. Voilà. D yiwen i d-ipartajin ɣer Facebook, yesker-itt fell-i dakini. Surfet-iyi, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ nekkini, ha. La fête du bijou n At Yenni, ur tettut ara ass n 31 juillet alamma d 9 ɣuct, du 31 juillet au 9 août, ma tebɣam ad terzum ar At Yenni bac ad twalim leqdic-akini. Di tama-s, tama n wakal amellal di Mekkira, akal amellal n Mekkira, donc ttheggin nutni, surfet-iyi kan, voilà, ad sufɣeɣ l'affiche-nsen, l'affiche n akal amellal n Mekkira, voilà, atah l'affiche-nsen, anda ad xedmen tafaska n la poésie amaziɣ, neɣ tamedyazt tamaziɣt, donc Mekkira, ass n 21 ar 23 ɣuct, Donc, di lycée amenzu n novembre 54 di Mkira. Dinna xedmen le festival-akini, donc, n la poésie. Aṭas n yimedyazen i iqeddcen di tmurt n Leqbayel. Les inscriptions, tzemrem i tura ad tebdum les inscriptions s ttawil-akini i d-fkan, festivalpoesie2025@gmail.com, neɣ tilifun ad tessiwlem ar 0660 39 35 01, 0696 40 46 32, anda, bien sûr, bac ad tinskrim, u ad d-informim diɣenni, ad d-tawim les informations nécessaires ɣef wayakini. Voilà, donc, wakini diɣenni yiwen leqdic tmedyazt, ilaq ad tebɛem, ma tebɣam ad tebɛem, c'est la culture, bien sûr, tettiki di bnadem, bnadem ur yesɛan ara la culture, qqaren-as un inculte, am akken ur yesɛi ara iẓuran. Donc, d lɛali ad as-uqmem, ad tebɛem leqdicat-akini. Ad nkemmel s kra n leqdicat nniḍen, surtout ad d-nawi ɣef yiwen utournoi ad yili yebda ass-akini di tama n Yilluyen. Donc, yebda tournoi de football gar tudrin, dinna, di, amek i s-qqaren, di tama n, donc, société de, voilà, i tama n Yilluyen, deg unnar n Ilula, yezga-d gar Yilluyen, ɛla kulli ḥal, akked Ssaḥel n Buzgan, anda ussan-akini, c'est un grand tournoi ara d-yilin dinna, gar tudrin, bien sûr, ad tili l'ambiance, ad tamɣur l'ambiance akken yettlaqa dinna. Voilà. Nettkemmil. Ad nuɣal kra n leqdicat nniḍen, tamezwarut, leqdic yeɛnan l'administration n lwilaya n Tizi Uzzu, lwali i yerzan ass-akini ɣer tama n Buxalfa, Draɛ Bexedda, bɣiɣ ad d-iniɣ, yerza ɣer Draɛ Bexedda, anda i d-iwala la clinique i yellan dinna, akken d-tettwalim di tteswira-yakini, iwala-d la clinique-nni, anda yufa belli yella lexṣaṣ di, surfet-iyi, tɛedda-d lmusiqa, balak teddiranji-ken. Di tama, donc, n Draɛ Bexedda, imi qqaren Mirabeau zik, yerza ar dinna, iwala la clinique, bac ad iwali tazmert amek i tt-ttqabalen dinna di Draɛ Bexedda. Ɛla ḥsab la page Facebook n lwilaya, yenna-d belli ur s-yeɛǧib ara lḥal, lḥala i yufa dinna lwali n Tizi Uzzu. Yenna-d belli ur s-yeɛǧib ara lḥal, axaṭer iwala lḥala amek i tt-steqbilen, surtout lɣaci, txuṣ, ɛla ḥsab la page Facebook n lwilaya, donc la page Facebook i d-ikritikin, mačči d nekk i d-ikritikin. Mačči d tuggara i ugadeɣ, mais akken s-yenna Sliman Ɛazem, yenna-s d gma-s kan. D axeṣṣar. Dans un sketch akken n Sliman Ɛazem, netta Ccix Nurdin, ihedder d Ɛduda, dɣa tenna-yas ayen i tḥemmqeḍ, yenna-yas ur ḥemmqeɣ ara, dɣa tenna-yas Ɛduda d gma-s kan. Donc, voilà, amek i s-qqaren, yerza lwali ɣer la clinique, la polyclinique yellan dinna di Draɛ Ben Xedda, yufa lḥala ur s-teɛǧib ara, iwet-d deg-s, wwin-t-id di la page Facebook n lwilaya n Tizi Uzzu, nnan-t-id ɛinani belli ur s-yeɛǧib ara lḥal lwali i wayen amek yufa dinna di, amek i s-qqaren, la polyclinique akini. Donc, iweṣṣa directeur de la santé bac ad yefk ttawilat, u diɣenni ad yexdem akk lmeǧhud-is bac ad yaméliorer la situation dinna. Ussan akini, xas akken d anebdu, lwali n Tizi Uzzu, nrumarki à travers la page Facebook n lwilaya, belli yettdéplaci aṭas imekwan anda irezzu, yettwali akkit leqdicat amek i ttilin, d lɛali ɛla kulli ḥal. Voilà, c'est une bonne chose pourvu que ça dure, que ça va ramener des résultats diɣenni. Voilà. Yeffeɣ-d diɣenni, ma neqqim kan l'administration, yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli taɣiwant n Tizi Uzzu teqleɛ kra imekwan, teqleɛ kra n ttawilat i sersen yimdanen, anda ṭṭfen abrid, ṭṭfen les espaces, ṭṭfen-ten, alors teqleɛ-iten, tewwi-d ttawilat, teqleɛ-iten, c'est une bonne chose diɣenni, mais ilaq ad tkemmel akk, ur ilaq ara yiwen ad s-kksen, wayeḍ ad t-ǧǧen. Ilaq ad kemmlen coordonner, ad tɛeddi akken, axaṭer timura akk n Lezzayer xeddment-tent tura. Anda ufan yiwen yebna deg utrottoir neɣ yebna deg ubrid, ilaq, ma ur s-isemmeḥ ara lqanun, ma yejjini, ilaq ad t-uqmen. Iɛedda yiwen n lweqt, llan kra ad yebnu, zeɛma yewwi-d ttesriḥ. Bien sûr, ad d-yawi ttesriḥ, ttawin-d ttesriḥ s lpiston, s winnat, umbeɛd ad yebnu di tlemmast n ubrid. Ḥwaǧ-nni ur ilaq ara ad d-ilin. Ala a rrbeḥ. C'est pas parce que tewwiḍ ttesriḥ, yefka-yak lqanun akken, yernu yeffeɣ-d tura yiwen n lqanun i mois de septembre-nni iɛeddan, qqaren win ay yeṭṭfen la voie publique, neɣ ay yeṭṭfen akal mačči ines, yezmer ad d-tawi lḥebs. C'est clair et net, yella lqanun tura. Donc, il faut que les gens ad fehmen iman-nsen. Nwala di kra n les cités, inna à gauche, à droite, llan kra ḥellan akal umi qqaren les espaces communs. Yeɛni, cerken imezdaɣ. Cerken akk imezdaɣ. Ad d-ikker yiwen, ad iḥelli akk akal-nni, ad d-issufeɣ tibḥirt, ad iẓẓu ttjur, ad ixdem akk, alors que mačči d ayla-s. Ad iẓẓu ṭumaṭic, ad d-yawi lluban, ad yawi axxam, lǧiran-is ad d-iɣleq fell-asen. Ad iɣleq fell-asen, ur zmiren ad snufsen. Tura tetteddu, normalement, ad taweḍ, normalement, puisque yiwen mačči d ayla-s kra, ilaq ad iserreḥ i wayenni. Nwala llan kra imekwan anda s-uqmen, anda s-xedmen akkagi ugin-asen, llan wiyaḍ la d-bnan d leḥyuḍ. Bnan d leḥyuḍ bac ad récupérin akal mačči nsen. C'est, ilaq les espaces communs ad qqimen, c'est des espaces communs cerken i yimezdaɣ. Ayen yiwen ad ten-yawi iman-is. Ayɣer? Même ad yeqqim akkagi d ayen akken d ahicur, ɣulli-t d ahicur f yimdanen merra, ad yesnufes yiwen. Donc, ilaq lḥaǧa-yagi, c'est une très bonne chose. Nesla ass-agi i la page Facebook n l'APC, nwala belli xedmen akka yiwen leqdic. Ad wen-t-id-nesɛeddi à la fin, winna-t-agi ad fakkeɣ kan awal-agi d-wwiɣ dakini. Bien sûr, ad uɣaleɣ fell-as. Voilà. Ma wen-ssekneɣ yiwet tteswira diɣenni, neɣ uqbel aya ad d-nawi ɣef devise. Devise qqaren yuli. Yuli iɛedda 26 000 bien sûr, i 1 l'euro. 26000 fi 1 l'euro. Yuli, acuɣef? Parce que tteḥwiǧen imdanen ad d-aɣen ddwawi, tteḥwiǧen ad ruḥen ad ḥewsen. Akken teẓram, ur d-keffun ara. Ayen i d-tettak ddula, ur d-keffun ara i bnadem bac ad iruḥ ad iḥewwes, neɣ c'est pour ça ilaq ad d-yaɣ. Imi ara d-yaɣ, عنده marché noir, yettali, yettali, surtout llant teswiɛin akka am tura, yettali devise, donc nnan-ak iɛedda 26, 26500. Ben oui, c'est comme ça, hein. Ad fakeɣ s tteswira-yakini, elle est incroyable, yeɛni, lḥaqiqa. Tteswira-yakini, yiwet temnaḍt n lwilaya n Tizi Wezzu, anda d-yekteb belli les parasols-ina baṭel, baṭel, ḥaca i tmurt n Leqbayel i d-tḍerru. Yewwi-d yiwen ar dihina les parasols, yettak-iten i leɛbad baṭel. Lweqt ideg kra ssekrayen-ten, netta yettak-iten baṭel. Baṭel i ten-yessekray, c'est quelque chose d'incroyable. Ḥaca i tmurt n Leqbayel i d-tḍerru wayakini, amek i s-qqaren, i tama n Tiɣremt, ur ẓriɣ anda teṣbeḥ Tiɣremt akini, ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma d ṣṣeḥ, la photo d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est pas un montage, c'est véritable, yekteb-d hna, fi sabilillah. Yewwi-d les parasols, yesɛa-ten neɣ amek, yewwi-ten, yessers-iten dinna. Win yebɣan ad yawi parasol, fi sabilillah, afud n Ṛebbi i ten-id-yefka, fi sabilillah, gratuit, akka t-id-tettwalim dinna. Fi sabilillah, ẓriɣ ma zemreɣ ad smeɣreɣ la photo. Voilà. Baṭel, baṭel, fi sabilillah. Hat. Hat. Tama n Tiɣremt, ma ur ẓriɣ ara anda teṣbeḥ Tiɣremt akini, ma d ṣṣeḥ diɣenni, ur ẓriɣ ara. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Ad uɣaleɣ kan ar winnat-nni n l'APC. L'APC ma zemreɣ ad d-awiɣ Facebook n l'APC, surfet-iyi. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-afeɣ. Surfet-iyi. Ṣebret kan dqiqa. Ad nwali la page Facebook n l'APC n Tizi Wezzu, i d-yennan belli tthuddun akk leḥwayeǧ yejjinin deg imekwan yemxalafen, pourvu kan leḥwayeǧ akini, leqdic am akini ad ikemmel, bac ad d-yerr, voilà, ad tahd akini, ad syiɣ tura, ad ṭṭfeɣ la page Facebook n l'APC n Tizi Wezzu, akken tt-id-nnan, ad tt-id-walim d acu, tella même une vidéo, xedmen-d même une vidéo ɣef wayakini. Ṣebret-iyi kan, la connexion cwiya tleḥḥu ciṭuḥ. Voilà. Smanas, opération d'enlèvement de marquises et d'obstacles, mobilisation à Tizi Ouzou. Mi fkan-d kan, ur ẓriɣ ara ma nezmer ad tt-id-nessali. Voilà. Ha-tt-an, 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 ha-tt-an. Surfet-iyi, ha. Eh, c'est difficile. Non, non. Ay, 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 yewweḍ ad d-yali. Voilà. Ha-tt-an. La page Facebook, c'est Voilà. Ttawil ad yexdem encore ḥaǧa. Ticki tura ad tqabel xaṭi, ur ẓriɣ ara. L'opération d'enlèvement des obstacles encombrant la voie publique a été lancée par la commune de Tizi Ouzou par le biais du service d'assainissement et d'urbanisme, en collaboration avec la quatrième sûreté urbaine, en présence du chef de sûreté, la sûreté de wilaya, au niveau de la rue attenante à la résidence Tasda. Tasda. C'est une initiative qui s'inscrit dans un programme plus large de libération des territoires et d'amélioration des cadres urbains, a suscité un mouvement sur le terrain. L'intervention vise à mettre fin aux empiètements sur l'espace public, en particulier les engins, balises non réglementaires et les installations qui entravent la libre circulation des piétons. Les services communaux accompagnés par les autorités compétentes mènent cette action de manière progressive et concertée. Les citoyens et les commerçants concernés sont invités à collaborer pleinement avec les équipes d'intervention. Voilà donc les choses qui viennent. Voilà. Bon, win d-ikecmen, lɛeslama-nwen, Yeɛla Seklawi, azul, bonsoir a Yeɛla, lɛeslama-k. Tenniḍ-d bɣiɣ ad k-id-hedreɣ ɣef les joueurs de la JSK libérés. Wala, pour le moment, la ma zemreɣ ad k-id-iniɣ awal. Akken teẓriḍ, nekkini, melmi kan, sɛiɣ un problème n tezmert, régliɣ-t, lḥemdullah, aql-i ttuɣaleɣ-d s leɛqel, s leɛqel. Donc, aql-aɣ nettuɣal-d. Pour le moment, la ma ẓriɣ exactement anwi libérés, anwi ǧǧan, yernu ça ne communique pas. La JSK, tineggura-yakini, ils ne donnent rien. D'habitude, akinin yiwen libéré, libéré, iruḥ, iruḥ. Ma recrutin-d ad d-inin recrutin, pour le moment, il n'y a rien. Donc, ma ur d-nnin ara, ça veut dire ulac. Tella yiwet n lḥaǧa, yeffeɣ-d un communiqué iḍelli, akken teẓram, win, la JSK tenna-d belli lehdur isemman ɣef yisem uselway n la JSK, Mass Uld Ɛli Lhadi, nnan-d ayakini ur d-yelli ara, ur yexdim ara l'interview, kra kan i yisemman yexdem l'interview, umbeɛd ayen i d-yenna, mačči d ayen akk i tettfekkir la direction. Donc, voilà d acu yezmer ad t-id-nini. Ur zmireɣ ad k-id-iniɣ, pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen. S wudem unṣib, wid nessen izemren ad aɣ-id-fken akka lexbar ɣef wayakini, wa yeffer, wa yergel fell-aneɣ, wa yetteffer fell-aneɣ. D acu ara nexdem? Mačči bessif, mačči ma xenqeɣ yiwen ad yi-d-yefk lexbar ma yella kra n wejdid. Et encore, nekkini ḥemmleɣ ad d-awiɣ ayen d-yeffɣen s wudem unṣib. Ma yeffeɣ-d s wudem unṣib, ad t-id-awiɣ, ma ulac, iwacu nekkini ad as-iniɣ, atan ad d-awin ajewwar, d ayen, d ayen, ad d-awin flan, ayen, ad akken, netta lḥaqiqa ulac, ur d-ttawin ara. Donc, c'est pas normal. Ur zmireɣ ara nekkini ad xedmeɣ akkenni. Donc, llan kra xeddmen-t, c'est des spéculations, yerna ten-ssufɣen, ama i les pages Facebook-nsen, ama i les journaux-nsen, llan kra ssufɣen, sin d uqi ara. Mais ma yeffeɣ-d umbeɛd d lekdeb, ça veut dire la crédibilité-inek truḥ. Donc, d wakini i d le problème. Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ ayen zeddigen, ma newwi-d kra d ayen zeddigen, ma ulac, c'est pas la peine. Ẓriɣ ara d acu i d-tenniḍ, yeɛni, mauvais son, ur ẓriɣ ara. Zgelli vérifier le son, yeɛni ufiɣ d lɛali-t. Awali. Tasedda, zgelli imi wen-id-sɛeddayeɣ ayen la petite vidéo-nni n l'APC, yetteddu-d ṣṣut, ṣṣut n la vidéo-nni ur t-désactiviɣ ara. Donc, yerwi akkit, yerwi-d akkit ayen i d-heddreɣ fell-as, mais tura, normalement, le son, il est bon. Normalement, hein. Inwet-iyi-d, ay ɛla, ini-d tura, Kader Taberka yenna-d 5 sur 5, c'est bon, c'est bon. Donc, c'est bon, yeqqel-d le son. Akka, tiswiɛin nettettu, sɛeddaɣ-d une vidéo i Facebook. Donc, wwiɣ-tt-id di la page Facebook n l'APC n Tizi Wezzu, anda d-sseknen amek i qelɛen leḥwayeǧ-nni deg iberdan. La vidéo-nni tesɛa un son. Le son-nni ur t-désactiviɣ ara bac ad twalim kan l'image. Donc, yetteddu-d d lehdur-iw, ṣṣut yetteffeɣ-d diri-t. Tura dayen, voilà, tanemmirt, Lilic, tura ça va dayen, yekkes, c'est bien. Voilà, dɣa c'est l'occasion bac ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ akini, qqimet-d yid-i, axaṭer ilaq ad tt-enregistriɣ, bac ad tt-id-nawi, ad tt-ndiffuzi weḥd-s. Qqimet-d yid-neɣ. Taqsiṭ akini wwiɣ-tt-id di Facebook, ɣriɣ-tt-id, donc, ad syiɣ ad wen-tt-id-traduiɣ s lmeɛna. Nnan-ak yiwen ubrid yeddukel lḥeqq d lbaṭel, leḥḥun deg ubrid, dduklen akkenni, yenna-yas lbaṭel i lḥeqq, yenna-yas lḥeqq: anda akken nekk yid-k, ur ttagad, ur k-xeddmeɣ walu. Yenna, ixẓer lḥeqq, yenna-as, après tout, nekk d lḥeqq, ur sɛiɣ d acu ara agadeɣ. Yenna, maɛlic, ad dduɣ d lbaṭel, mais beɛd-agi, qqim ak lǧiha-nni, nekk lǧiha-agi. Nnan, d'accord. Leḥḥun deg ubrid, akka, akka kan, armi ufan yiwen umerkub. Yiwen umerkub, meḥsub aɣyul, llan wid qqaren-ak ma d aɣyul, akini ḥacakum. Voilà. Donc, ufan-d aɣyul, umbeɛd xeẓren akka yiwen uɣyul, amek ara leḥḥun, ad ruḥen ar yiwet temdint tebɛed. Dɣa hedren gar-asen, nnan-as, amek ara neddakel tura yiwen uɣyul, wala irekben, wala yeqqimen. Dɣa yenna-as lbaṭel, yenna-as, eǧǧ-iyi ad aliɣ, ad rekbeɣ ciṭuḥ, melmi wwḍeɣ zdat ad ṣubbeɣ, ad taliḍ s nnuba. Yenna-as lḥeqq, d'accord, c'est juste, y a pas de problème. Ali qbel keččini, umbeɛd nekkini. Lḥan, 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 umbeɛd yeɛya lḥeqq-nni. Yerja, yerja. Ad s-yini, ɛeddi-d ad d-taliḍ, yugi ad d-yali. Dɣa yenna-as a lbaṭel, yenna-as, ilaq ad tṣubbeḍ tura, ilaq d nekk ara irekben. Yenna-as lbaṭel, non, yenna-as, keččini lḥu kan ɣef uḍar. Yenna-as, kečč tzemreḍ ad telḥuḍ ɣef uḍar, nekkini ad kemmleɣ kan akka. Ah, yenna-as, non, mačči akken nehder, nehder belli ilaq ad tṣubb. Ah, yenna-as lbaṭel, yenna-as akkagi. Yenna-as ur tṣubbeɣ, yenna-as ar mu tumineḍ ara belli d nekki i ilaqen ad yeqqimen ad nerkeb ɣef uɣyul, ad nesteqsi lɣaci. Dɣa lḥeqq-nni yenna-as, d'accord, ad nesteqsi lɣaci. Akken ad d-mlilin kan yiwen, lbaṭel-nni ad yezwir lḥeqq, ad yesteqsi win ara d-mlilen. Ad s-inin, ad idewwer ɣur-s, ad as-yini, i leɛnaya-k a gma-tneɣ, mačči d lbaṭel i ilaqen ad yelḥu? Dɣa yenna-as, ad s-yini, mačči d lḥeqq i ilaqen ad yelḥu i tmurt-akini? Dɣa winna ad s-yini, bien sûr, d lḥeqq i ilaqen ad yelḥu. Mais la question-nni s lmeɛna, ur s-yeqqar ara belli ad yelḥu, lbaṭel ad yeqqim ad yerkeb ɣef uɣyul. Donc, ad s-yini kan, mačči d lḥeqq i ilaqen ad yelḥu. Bien sûr, ilaq ad yelḥu lḥeqq, lbaṭel. Lbaṭel ad yeɣli normalement. Ad iṣub. Netta yettaṭṭaf-itt au premier degré. Akken kul ma ad mlilen, lḥeqq, lbaṭel-nni ad yesteqsi yiwen, ad as-yini, yak i tmurt-agi d lḥeqq i ilaqen ad yelḥu. Ah, ben oui, d lḥeqq i ilaqen ad yelḥu. Mais mačči ɣef ayen yeɛnan aɣyul, mačči akka i tt-hedren. Lmuhim, ata amek i teḍra teqsiḍt. C'est pour ça, deg yimir ar tura, d lḥeqq i ileḥḥun f uḍar. Lbaṭel daymen yerkeb. Ad kemmleɣ, ad wen-id-ḥkuɣ taqsiḍt nniḍen, qqimet-d yid-neɣ. Nnan-ak yiwen ubrid, Ǧeḥḥa iruḥ akka iḥedder inejmuɛen, ixeddem-iten yiwen, amek i s-qqaren, ugellid, yiwen ugellid, yettruḥ yettɣima dinna. Mbeɛd agellid-nni iḥqer Ǧeḥḥa, iḥqer Ǧeḥḥa, yenna-yas: "Wellah tepruvuki." Ixẓer-d ɣur-s, yenna-yas: "A Ǧeḥḥa," yenna-yas, "d acu twalaḍ?" Yenna-yas: "Est-ce que tzemreḍ ad tesseɣreḍ aɣyul ad iɣer l'alphabet u ad ihedder?" Ixẓer Ǧeḥḥa, ixẓer-it, ixẓer-it akka, yenna-yas: "Argaz-agi yebɣa ad iyi-yuqem kan, ad iyi-yerwi complètement." Yenna-yas: "Wellah ar d as-rreɣ." Yenna-yas: "D ṣṣeḥ a sidi sselṭan," yenna-yas, "ma tebɣiḍ nekk ad t-sseɣreɣ. Ad t-sseɣreɣ. D acu, s ccerṭ." Yenna-yas i sselṭan-nni: "Ma tesseɣreḍ aɣyul ad ihedder," yenna-yas, "ad k-fkeɣ lmizan-ik n ddheb. Siweḍ-it kan s teɣri. Yenna-yas, d acu n ccuruṭ-inek? Yenna-yas, ccerṭ-iw, yenna-yas, ilaq ad yi-tefkeḍ azal n 10 snin. Ilaq waḥed lweqt n 10 snin. Yenna-yas, 10 snin. Yenna-yas, d'accord, wafqeɣ. Ruḥ sɣer kan aɣyul akka ad iɣer, ma ad yissin dɣa ad iɣer. Yenna-yas, d'accord. Ruḥ a sidi, yeffeɣ-d syenna, yenna-yas i uneǧǧar-is iǧeḥḥan, yenna-yas, thebleḍ keččini ad tesɣreḍ aɣyul kečči 10 snin? Yenna-yas, ay aɛeggun, xzu cciṭan. Yenna-yas, ɣef 10 snin, ya ad mmteɣ nekk, ya ad yemmet sselṭan, ya ad yemmet weɣyul-agi amcum. Yenna-yas, mi nekk ddheb-iw, ad t-awiɣ, ad t-awiɣ. Voilà, taqsiṭ n Ǧeḥḥa. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt srid akini, wass-akini, attan d 9:27 dqayeq, neqqim-d yid-wen azal n 53 dqayeq. Nerja nna-yas ma ad d-yessiwel wabɛaḍ s ttawil n Viber, ur d-tessawlem ara, ula d nekkini ad ruḥeɣ. Azekka ad wen-id-awiɣ les blagues, les blagues.